A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih taux Maa^laa^ki da'3 zaang da'9 mingh taux 12 yiemc. Maa^laa^ki da'3 zaang da'9 mingh taux 12 yiemc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc orqc. Yie mbuo hlaang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Ih hnoi yie mbuo aengx jiez gorn porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz, Ziouv nyei Ging-Sou waac. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv douc Ziouv nyei zien leiz oc. Lengc jeiv tov Ziouv ganh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv douc Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx bun yie maaih waac haih porv duqv mengh, maaih norm baav dorngx aqc duqv porv mengh, aqc duqv bieqc hnyouv. Tov Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx njaaux yaac dorh yie mbuo, weic zuqc yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh, waac nyei jauv maiv gaux, haih hiuv duqv nzengc Ziouv nyei Ging-Sou, haih hiuv duqv nzengc Ziouv nyei hnyouv. Mv baac dongh Ziouv porv mengh, dongh Ziouv njaaux, Ziouv koi bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx, Singx Lingh tengx yie mbuo mengh baeqc nyei dorngx, yie mbuo oix sienx wuonv yaac oix ei jienv zoux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx yie mbuo haih mengh baeqc bieqc hnyouv camv jienv faaux, doix jienv Ziouv fiev daaih nyei zien leiz. Singx Lingh ganh benx fin-saeng dorh yie mbuo mengh baeqc, maiv gunv porv mengh nyei caux muangx nyei mienh muoz-doic, lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem sienx fim nyei zien leiz. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih tov kaux bangc meih, dorh yie mbuo yiem ih hnoi jiez gorn. Laengz zingh Ziouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Maa^laa^ki da'3 zaang da'9 mingh taux 12 yiemc. Da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, Laaix meih mbuo pienx yie, meih mbuo yietc norm guoqv nyei mienh zuqc zeux aqv. Tin-Hungh oix meih ei jienv meih nyei qaqv fongc horc. Maaih dauh baav fongc horc gauh zoqc ziepc gouv. Yie hnamv daaih, dongh maaih zinh nyaanh camv yaac mbienc wuov deix horpc zuqc fongc horc Tin-Hungh gauh camv ziepc gouv nyei yietc gouv. Giduc mienh gauh camv maiv duqv fongc horc ziepc gouv. Laaix naaiv mbuo ziouc maiv nangc buatc Ziouv ceix fuqv ninh nyei gong. Ziex norm jiu-baang mienh zunh doz mienh njaaux Ging-Sou, mv baac buatc maiv nangc haih tengx duqv ndongc haaix. Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei. Tin-Hungh mangc jienv mbuo fongc horc nyei jauv nyei. Se gorngv jiu-baang fai haaix dauh maiv fongc horc, Tin-Hungh yaac maiv laengz oix ceix fuqv ninh mbuo. Yie sienx gorngv Tin-Hungh ceix fuqv yaac fongc horc ninh nyei maengc bun Ziouv nyei mienh. Ziouv ceix fuqv mbuo se maiv zeiz daan longx nyei ga'naaiv hnangv. Baulo gorngv mbuox mbuo yiem E^fe^so, mbuo duqv zipv Ziouv nyei fuqv, yie mbuo haaix zanc tengx meih mbuo daux gaux. Yie mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. E^fe^so da'1 zaang da'3 yiemc. Hnangv naaic Tin-Hungh hnyouv jangv nyei ceix fuqv bun hnyouv jangv nyei mienh. Naaiv se longx-longx nyei hnamv mangc gaax mienh muoz-doic aac. Longc jienv haic dongh Ging-Sou gorngv taux nyei. Tin-Hungh ceix fuqv lingh wuonh bun koi hnyouv bun Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo koi hnyouv bun Ziouv, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc, mbuo nyei lingh wuonh. Gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei oix bun Tin-Hungh longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc mbuo maaih nyei zinh nyaanh fai mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac a'hneiv longc. Tin-Hungh goux longx ninh caux baeqc fingx laengz nyei ngaengc waac. Mbuo nyei Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Ninh maiv pienx haaix dauh. Ninh yaac za'gengh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. He^se^ki^yaa wuov gitv lungh ndiev maaih douc ziangh hoc nor, mienh jorm hnyouv haic Tin-Hungh nyei jauv. Yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 31 zaang da'10 yiemc, Wuov gitv lungh ndiev mienh jorm hnyouv haic Tin-Hungh nyei jauv. Saa^ndoqc nyei douh zong, Aa^saa^li^yaa domh sai mienh dau ninh, yiem baeqc fingx jiez gorn dorh fongc horc nyei ga'naaiv taux Ziouv nyei biauv. Yie mbuo duqv nyanc beuv corc zengc camv, weic zuqc Ziouv ceix fuqv bun ninh nyei mienh. Weic naaiv yie mbuo cingx daaih maaih naaiv deix zengc njiec nyei ga'naaiv ndongc naaiv camv. O mienh muoz-doic aac, naaiv caamx nyei mienh, ninh mbuo jorm hnyouv haic fongc horc bun Tin-Hungh. Wuov gitv lungh ndiev nyei mienh, Saa^ndoqc nyei douh zong, Aa^saa^li^yaa domh sai mienh nyei ziangh hoc, baeqc fingx dorh ga'naaiv daaih fongc horc bun Ziouv camv haic, buangv Tin-Hungh nyei biauv mingh, cunv zanc maaih zengc camv. Weic naaiv Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo camv, ninh mbuo fongc horc bun Tin-Hungh camv. Gunv fongc horc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh gunv ceix fuqv bun ninh mbuo. Weic naaiv weic zuqc benx hnangv maaih qangx duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Mienh muoz-doic aac, fongc horc nyei jauv se benx hnangv qangx dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv se gorngv mbuo jorm hnyouv fongc horc bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo camv haic nyei, dongh mbuo hnamv maiv zaaic, dongh mbuo dungv hnamv maiv taux nyei dorngx. Weic bun Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nor, mbuo oix zuqc koi qangx fongc horc, bun Ziouv nyei fuqv njiec, liouc njiec yiem gu'nguaaic tin-dorngh bieqc taux mbuo nyei maengc, bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo zoux nyei gong, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei ziangh maengc, liuz duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv buangv nzengc mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih oix buatc haaix nyungc fuqv yiem meih nyei maengc, yiem meih nyei jiu-baang, yiem meih nyei hmuangv doic fai? Se gorngv oix nor, meih oix zuqc koi qangx bun Tin-Hungh ceix fuqv meih. Naaic se fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh. Baeqc fingx fongc horc yiem Saa^ndoqc, Aa^saa^li^yaa domh sai mienh nyei ziangh hoc. Baeqc fingx fongc horc camv gau zungv longc maiv hingh. Taux I^saa^laa^en Mienh zoux ndopv-liuh nyei ziangh hoc, Mose tov ninh mbuo fongc horc. Ninh yaac mbuox baeqc fingx gaux aqv, weic zuqc za'gengh camv gau. Wuov zanc I^saa^laa^en Mienh fongc horc jorm hnyouv haic. Naaiv se benx yietc nzunc dongh fiev jienv gorngv mbuox baeqc fingx dingh, dingh njiec maiv dungx fongc horc aqv. Mv baac naaiv se wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo zoux nyei sic. Mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi maaih haaix norm jiu-baang dongh mbuox jiu-baang gorngv gaux aqv, mv dungx fongc horc aqv, longc maiv nzengc aqv, buangv nzengc aqv, maaih nyei fai? Nzengc camv, oix zuqc mbuox jiu-baang tengx jienv fongc horc, weic zuqc jiu-baang maiv maaih zinh nyaanh zoux Ziouv nyei gong. Tengx jienv fongc horc weic zuqc jiu-baang maiv haih zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc jiu-baang mienh leih Tin-Hungh nyei waac, la'kuqv fongc horc nyei jauv. Ih jaax hnoi naaiv gitv lungh ndiev se doix ngaanc, dongh Ziouv hatc I^saa^laa^en yiem Mose nyei lungh ndiev. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, hoqc hiuv ceix fuqv, bun Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc, bun mbuo fongc horc dongh Ziouv ceix fuqv mbuo nyei maengc, weic duqv zipv Ziouv nyei fuqv camv jienv mingh. Maa^laa^ki da'3 zaang da'10 yiemc Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Meih mbuo oix zuqc dorh gaux 10 gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz, weic bun yie nyei biauv maaih nyanc hopv. Gunv seix gaax yie maah! Meih mbuo ziouc buatc yie heuc meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh, dox fuqv camv haic njiec daaih bun meih mbuo, zungv maiv maaih dorngx gaux dapv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Aengx yietc nzunc, yie oix gorngv mbuox meih, se gorngv ih zanc meih mbuo maiv zuqc yiem 10 gouv nyei yietc gouv nyei leiz gunv jienv mbuo. Maaih sienx nyei mienh camv haic, jomc kouv ga'naanh nyei, mv baac ninh mbuo maaih zinh nyaanh zoqc nyei. Mv baac ninh mbuo fongc horc 10 gouv mv baac haiz camv aqv. 10 gouv se zoux bun meih longc zaah mangc meih ganh. Mv baac yie hnamv daaih naaiv se maiv zeiz aapv mbuo zoux nyei jauv. Mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh. Se gorngv mbuo maiv haih zoux duqv, zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei en, Naaiv se gauh longc jienv. Mbuo oix zuqc daauh daaih zaah mangc mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo hnangv haaix nor fongc horc bun Ziouv. Meih mbuo oix zuqc dorh gaux ziepc gouv nyei yietc gouv daaih dapv jienv yie nyei lamz. Maaih jiu-baang camv haic yaac maaih norm baav gorn gorngv, lamz se dongh yiem lamh dorngx nyei jiu-baang fai gorn. Gorngv zaqc nor, lamz se maiv zeiz jiu-baang oc. Lamz se yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai yietc siou ga'naaiv nyei dorngx. Yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv ga'hlen maaih ziex norm biauv fai lamz huing gormx zaangc Tin-Hungh nyei biauv, longc weic siou ga'naaiv. Baeqc fingx dorh ziepc gouv nyei yietc gouv daaih, ninh mbuo dorh mingh siou jienv yiem naaic. Ne^haa^mi nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh wuov zanc, nzuonx nqa'haav deix dien Maa^laa^ki, yie ziouc aengx mingh Ye^lu^saa^lem. Taux daaih yie cingx hiuv duqv E^li^yaa^sipv zoux naaiv deix waaic sic se zorqv zaangc Tin-Hungh nyei biauv, laatc gu'nyuoz nyei yietc qongx biauv, bun To^mbi^aa longc. Yie qiex jiez haic, ziouc zorqv To^mbi^aa nyei jaa-dorngx zoi cuotv gaengh ndaangc ka'ndau nzengc. Yie hatc ninh mbuo saax nzengc qongx-qongx biauv nyei wuiz. Yie ziouc bienh zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei jaa-dorngx, liemh fongc horc ziec nyei laangh ziqc caux hung nzuonx an jienv wuov. Ne^haa^mi 13 zaang da'7 mingh taux da'9 yiemc. Ih jaax hnoi yiem naaic maiv maaih fongc horc aqv. Daaih dapv jienv yie nyei lamz. Mbuo maiv duqv hnangv naaiv fongc horc, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh fongc horc laangh ziqc. Gengh zien nor, se gorngv meih samx mangc fongc horc nyei leiz, Tin-Hungh bun saeng-kuv nyei nyungc baav sai mienh. Ziouv gorngv ninh mbuo oix zuqc yiem naaic nyanc. Ninh mbuo maiv maaih namx nyei dorngx siou ndau wuov naaic deix ga'naaiv, fai ndau wuov ziemx namx daaih gitv jienv ngaengc nyei, liuz yiem duqv lauh. Yiem jorm nyei dorngx, orv oix huv siepv gau. Hnangv naaic, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo yiem naaic nyanc. Mv baac siou wuov deix laangh ziqc siou taux qiemx zuqc longc nyei ziangh hoc. Maa^laa^ki da'3 zaang 11 yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie oix dangv jienv gaeng maiv bun ngaatc waaic meih mbuo nyei deic-bung nyei gaeng-zuangx ga'naaiv. Yie oix bun meih mbuo nyei a'ngunc ndeic nyei biouv maiv biouh. Ninh mbuo hnyouv jangv nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Ziouv gorngv, Yie weic meih mbuo koi nqoi lungh nyei gaengh dox fuqv camv nyei njiec daaih bun meih mbuo. Yie oix dangv jienv gaengh eix leiz, se gorngv taux jomc nyeic, zeiz nyei yiem I^saa^laa^en Deic-Bung maaih jomc nyeic faanv ziex nzunc. Se gorngv jomc nyeic faanv nor, ninh mbuo nyei gaeng-zuangx ziouc waaic nzengc. Zeiz nyei fai? Mv baac Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, se gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv, se gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv fongc horc bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh ganh oix tengx ninh mbuo dangv jienv gaengh, lengc jeiv jomc nyeic nyei gaengh, maiv bun faanv waaic ninh mbuo nyei deic-bung, nyanc ninh mbuo nyei gaeng-zuangx. Ninh mbuo haih maaih siou, zeiz nyei fai? Naaiv se benx Tin-Hungh nyei fuqv, mienh muoz-doic aac. Mv baac ih zanc Tin-Hungh gorngv, Yie oix dangv jienv gaengh, weic bun cing Tin-Hungh oix tengx liuc leiz korv-lienh ninh mbuo dongh ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Ziouv nyei mienh. Liemh jienv ih jaax hnoi Tin-Hungh oix dingc maiv nyiemc Tin-Hungh nyei guoqv wuov deix nyei zuiz. Yie hnamv daaih naaiv porv mengh weic haaix diuc mbuo maiv maaih ziex nyungc ga'naaiv gaux, fai maaih ga'naaiv maiv gaux se hnangv caux ziex nyungc dongh mbuo caa, mv baac maiv maaih haaix dauh bieqc hnyouv gorngv, naaiv se Tin-Hungh dingc zuiz. Yie hnamv daaih naaiv se Tin-Hungh baav ninh mbuo taux hoz nqaang oix cuotv daaih nyei sic. Mbuo oix zuqc dangv jienv. Mbuo oix zuqc hiuv gorngv, Yie oix dangv jienv gaengh, maiv bun ngaatc waaic meih mbuo nyei deic-bung nyei gaeng-zuangx ga'naaiv. Yie yaac oix bun meih mbuo nyei a'ngunc ndeic nyei biouv maiv biouh. Aengx gorngv duqv yietc nyungc se ninh mbuo nyei a'ngunc biouv oix cuotv biouv gitv haic, liuz ziouc duqv siou. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo sienx gorngv se gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh an korv-lienh goux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei gaeng-zuangx oix duqv siou, mbuo maaih nyei haaix nyungc oix duqv fuqv, weic bun mbuo aengx maaih haih fongc horc bun Ziouv. Weic naaiv gunv sienx kaux Tin-Hungh, gunv jorm hnyouv fongc horc bun Ziouv, weic Ziouv fongc horc, Ziouv korv-lienh, Ziouv goux jienv mbuo nyei maengc. Maa^laa^ki da'3 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv aengx gorngv, Wuov zanc maanc guoqv mienh oix heuc meih mbuo zoux duqv fuqv duqv loqc nyei mienh, weic zuqc meih mbuo nyei deic-bung kuh yiem haic. I^saa^laa^en Mienh caux Tin-Hungh jiu tong nyei sic se maiv nangc longx. Ninh mbuo oix benx fuqv mingh naaiv lungh ndiev nyei maanc fingx mienh. Mv baac ninh mbuo maiv za'gengh hnangv naaic. Ninh mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc ga'naaiv bun Ziouv. Mbuoqc naaiv zungv zoux bun naaiv lungh ndiev maanc fingx mienh duqv zipv Ziouv nyei fuqv aqv. Yiem Se^kaa^li^yaa da'8 zaang 13 yiemc gorngv, Yu^ndaa nyei zeiv-fun caux I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun aac, meih mbuo zinh ndaangc hnangv haaix nor benx zuqc ziex guoqv zeux nyei ga'naaiv, yie ziouc oix njoux meih mbuo, bun mienh gorngv meih mbuo benx duqv fuqv nyei mienh, maiv dungx gamh nziex, oix zuqc henv. Mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh ceix fuqv nyei waac. Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox I^saa^laa^en, Yu^ndaa naaiv fingx mienh gorngv, Tin-Hungh oix ziepc zuoqv nyei njoux ninh mbuo. Sienx ninh nyei mienh maiv dungx gamh nziex, oix zuqc henv. Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ziux goux jienv sienx ninh nyei mienh. Naaiv mangc mingh hoz nqaang hingv wuov zanc nor, Ziouv bun mienh gorngv ninh mbuo benx duqv fuqv nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, I^saa^laa^en nyei mienh nyunc hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo ziouc benx fuqv mingh taux lungh ndiev maanc fingx mienh. Maiv gunv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mbuo buatc naaiv fingx I^saa^laa^en Mienh benx yietc fingx dongh benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux maanc fingx mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh za'gengh benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo Iu-Mienh dongh maiv sienx nyei mienh. Tov Ziouv tengx norm-norm jiu-baang dauh dauh mienh dongh sienx liuz Ziouv nyei mienh benx fuqv bun taux maiv sienx nyei mienh oc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo hoqc hiuv nyei yiem ih hnoi. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Ziouv laengz gorngv haaix dauh ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Ziouv, Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac oix ceix fuqv wuov laanh mienh nyei maengc. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie ganh oix dangv jienv gaengh, maiv bun ngaatc waaic meih mbuo nyei deic-bung nyei gaeng-zuangx ga'naaiv. Yie yaac oix bun meih mbuo nyei a'ngunc ndeic nyei biouv maiv biouh. Ziouv aac, naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv bun naaiv deix zien leiz, naaiv Ziouv laengz nyei waac zoux ziangx yiem mouz laanh mienh nyei maengc yiem ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz ei jienv zoux nyei mienh oc. Bun ninh mbuo nyei gaeng-zuangx, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei gong nqoi hiaangx ziangh biouv gitv weic Ziouv duqv zipv njang-laangc liuz bun ninh mbuo ziepc zuoqv nyei fongc horc bun Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh ganh ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv mangc mingh wuov douc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Juangc jienv yiem hiuv gengh zuqc bun nzanc, bun nzanc mingh jangx zuqc gengh hiuv. Taux diex lunx, diex baix mbuo hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.